Kita boleh menipu orang dengan kita punya penampilan luaran, namun kita tak boleh tipu Allah dengan apa kita simpan di dalam. Hadis yang ke-238, muka surat 259. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal al-mu'min mir'atu akhihi idza ra'a fiha 'aiban aslahahu. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, seorang mukmin merupakan cerminan bagi saudaranya yang beriman. Jika dia melihat keaiban saudaranya, maka dia akan memperbaikinya. Hadis yang kedua ada kaitan dengan yang pertama. Saya baca hadisnya terus. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga diriwayatkan hadis ini oleh Abu Hurairah, al-mu'min mir'atu akhihi wal mu'min akhul mu'min yakuffu alaihi dhai'atahu wa yahutuhu min waraihi. Baginda bersabda, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang mukmin merupakan cerminan bagi saudaranya. Seorang mukmin merupakan saudara mukminnya seorang mukmin merupakan saudara bagi mukmin yang lain. Dia melindungi harta saudaranya dan mempertahankannya dari belakang. Mempertahankan kehormatannya kalau disentuh. Mempertahankan kehormatannya kalau diganggu, kalau dikacau. Bila perhubungan antara orang beriman dengan orang beriman umpama cermin, kita kalau akan nampak kekurangan pada diri sendiri, kalau kita bercermin, kalau berdiri di hadapan cermin nampak mungkin songkok tak kemas, mungkin rambut pun masih belum kena sikat, kan? Atau mungkin ada kotoran pada mata, atau mungkin ada kotoran pada wajah. Daripada mana kita akan tahu? Dengan kita bercermin. Dan baginda Rasulullah bila berada di hadapan cermin, beliau akan mengatakan, Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Ya Allah, seperti mana engkau dah sempurnakan zahir perawakan wajah ini, berilah kesempurnaan pada akhlak. Ini wajah zahir dan wajah batin. Wajah zahir adalah wajah ini, wajah batin adalah akhlak kita, moral kita, etika kita. Seperti kita jaga wajah ini daripada kotoran apapun, kita kena jaga wajah batin akhlak kita itu daripada sifat-sifat mazmumah apapun juga. Barulah sempurna zahir dan batin. Jangan nampak kita kemas di luar, kotor di dalam. Jangan nampak manis di mulut, pahit di dalam hati, kasar dalam hati. Jangan dinampak senyum pada orang di luar, kita maki di dalam hati. Mesti apa yang kita diberikan oleh Allah pada zahir daripada kebaikan dan kesempurnaan ini, dalamannya pun juga demikian. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah tak tengok rupa paras, yang Allah tengok adalah hati. Ala inna fil jasadi mudghah idza saluhat saluhal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wahyal qalbu. Dalam tubuh badan ini ada seketul daging. Kalau baik maka baiklah seluruh perbuatan tubuh badan. Kalau rosak, rosaklah semua perbuatan tubuh badan, yaitu hati.
dan itu yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Sejauh mana kita nampak kemas di luar, tetap yang dipandang oleh Allah yang di dalam. Kita boleh menipu orang dengan kita punya penampilan luaran, namun kita tak boleh tipu Allah dengan apa kita simpan di dalam. Idzan hadza perumpamaan yang diberikan oleh Nabi, dan ini uslub min asalib tarbiyah, uslub min asalib dakwah. Salah satu mekanisme dalam mengajar, dalam mendidik, dalam berdakwah adalah melalui at-tamtsil, perumpamaan. Nabi memberikan perumpamaan hubungan orang mukmin dengan orang mukmin umpama cermin. yakni kita berdiri di hadapan cermin. Bila kita nampak berdiri di hadapan cermin, kita nampak kekurangan. Kita bila bercermin dengan orang mukmin yang lain, maka kita akan nampak. Kalau kita melihat kepada orang yang lebih baik daripada kita, maka kita nampak kekurangan yang ada pada diri sendiri. Bila kita nampak kepada orang mukmin yang lebih malas berbandingkan kepada kita, maka kita pun sedar betapa nikmat yang Allah berikan kepada kita, sehingga ada kelebihan yang Allah berikan yang tak ada pada orang lain. Sehingga melihat kepada orang yang lebih baik, kita akan terpanggil untuk melakukan kebaikan. Melihat kepada orang yang kurang dalam perbuatan, dia berbuat maksiat, kita tidak contohnya, maka kita pun bersyukur betapa Allah jaga kita daripada tergelincir berbuat maksiat dengan orang kita nampak berbuat maksiat. Sehingga kita belajar dengan sesiapa saja daripada orang yang beriman yang kita sedang menjadikannya sebagai cerminan bagi kita, dan kita ada tanggung jawab kepada orang beriman yang merupakan cermin bagi kita. Kalau dia orang baik, maka jadikan itu motivasi kepada kita untuk baik macam dia. Kalau dia orang yang baik, nampak kita kekurangan. Dia orang jujur, dia orang yang istiqamah, dia orang ibadah, mungkin kita malas, mungkin kita begini. Jadi kita tahu apa kekurangan. Maka dengan demikian kita memperbaiki apa yang kurang.